So vhone Spikito today? Thi ngo mubona. Spikito! Eh, boss lady, makumila. Fane o no felletse kae ka o batlana le batho ba ba tshubileng shop? Eh, batho ba thuba hone mara. Fane o berekang wena? Ah, boss lady, ri khou zama ri ah, batho vhone vha O zamang, o zamang. Why ni khou alifhela muṅwe ini? Tshwanetse ra ba kry-e. Tshwanetse re ke dile le bona batho ba. Uyu muthu hawe busy nga zwiṅwe zwithu. Ga wa busy. Tsamaya ba nyaka kwa. Go tsesho mina dilo tsa ka di tsamaye. Ba tsile everything ko shopong. Monna o tlhokofetse. Zwi ḓo tshimbila ṱhama yanga ni songo vhilaela ini. A ke mmerekele. Zwi ḓo tshimbila ni songo vhilaela ini. I don't deserve this job. Na luthihi ni tshe muṱuku ṱhama yanga. Ha hezwi zwithu zwo ni vhulaela. Ke batla maphoka. Tshi ḓo u sala murahu ndi tshivhi tshau. Tshi ḓo u sala murahu. Tshi ḓo u sala murahu ndi vhuvhi hau. U ḓo u sala murahu. U ḓo u sala murahu. U ḓo u sala murahu ndi tshivhi tshau. Ndi vhuvhi hau. Ndi vhuvhi hau. Matosi. Mwana ko lila ngange u vhona. Musi ndi kha mukhadzi wavho vhathu. Ah, ibana. Ndi khou tea u amba. Musi ndi kha mukhadzi wavho. Ndo amba. Ndo amba mi. Amba fhethu. Hey, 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 hey. A tshi khou dzhia ṅwana musi ni. Vhukhuda. Mbuwe, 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 mbuwe. Zile zile zile. Na mafhungo na maṱodzi. Ndo decide uri ṅwana ri songo tsha muisa Ha? Joka vhe ko takadze. A si joke. A si joke. Zwi serious. O tou dzula zwi sedza uri ṅwana u tea u aluwa tsini na miyawe. U tea u aluwa ṅwana tsini yanga. Matodzi. Matodzi. Why mara a tshi khou nyita so? Ṅwana u tea u aluwa tsini na miyawe thi so ndo vhona uri zwi nga si ite uri ṅwana a kule na nṋe. Wena uyu wo to mu fara nga mini tshine tsha ita uri a shandukise muhumbulo wawe mara? Hai, ndi nga mu fara nga. A huna tshe vha mfara nga na tshe Hu na zwe vha ita vhane vha ḓivhana. Hawa. A huna na tshithihi. O tou Matodzi. dzula zwi sedza ene muṋe. Matodzi. Mara mulovha musi ndi ene wa mbudza uri ndi fanela u muṱwa ngori u ḓo ḓisa ṅwana. Zwino shanduka mini? Ndo vuwa ndo tshintsha muhumbulo. Just like that. Yeah. Ah, Matodzi. sa ṅwana a yi fhethu. Matodzi. Ndo no neta ngezwi zwine nda ita zwone. Zwi ḓo fhela zwine vhone vha khou ita. A huna tshi sa fheli. Boss u to murena mudzi wanga u wa nda vho ḓi foda for ṅwadzi wa mpfanelo. Ah, ho no ndo dzhia. Mara thaidzo ndi uri nṋe ndi tshi vho ṱoḓiwa. Ah, ni tea u khanda mutshi ḓo ṋekedza wone mara u a mpfanela muṅwadzi. Ah, Hone ḓo to mbudza afho ma. O mulweli ni a muthemba nini? mulweli ah mulweli eh nṋe uya nga nṋe nda ndi sathu ya kule mulweli nṋe ndi a muthemba. Hai na mulweli ndi khou mufhulufhela na luthihi. O muthu na vhushika tshikona a khou luka. Ah mulweli Ende zwine a khou zwi gidimisa ne sumbedza zwi dangerous badi. Ah mulweli a Anga ipfa nṋe ndo zwo thoma ita mini muthu. O thoma u vhudza matsidiso uri kha pandele mwana wa maphophe. Ni pfe mini eneyo? Ah mara nṋe uya nga nṋe ndi soko vhona nga hoyu mulweli o to ḓo tikedza hoyu mungana wawe. Hai, Hai zwo zwinzhi zwinzhi vho hawe. Nori kha thome ri muphe maḓuvha ri thome ri mu gude naye ri tshila naye ri vhone uri u ḓo to zwi ita u ḓo itea mini nga murahu u ḓo itea mini. Hu na something hafha tshine a khou tshi luga muthu. A thi khou hana mara nṋe soko soko mu humbulela na nṋe ri si na vhuṱanzi. No, A ri thome ri vhone ri vhone uri u tou vha muthu ḓe nga riṋe vhaṋe. Hai, a si muthu ma. Na zwine nda zwi vhona nga a si muthu oḽa muthu. Ndi khou tea u vhudza matshidiso uri oḽa muthu a pandeliwe. Ngori ndi khou zwi vhona zwine zwa khou zwa dangerous. Ende zwi ḓo dovha zwa costa na riṋe futhi. Ndi khou vhona uri ḽo mubandela vho ṱavhanyedzesa. No, hoyu muthu u khou tea u thathiwa, ndi khou tea u ṱalutshedza Matshidiso. Uyu ḓo muthatha nṋe nga tshanga tsha vhukuma, vhone a vha relax. Ḓo thoma nda amba na Matshidiso nda pfha uri mini. Ee, ndi khou amba zwone uri vhone vha songo mupandela zwino, a vha ri thome ri muvhone, nṋe ndi ḓo kona u mupandela. Vhone ndi a vhudza uri a vha koni u amba boss. No, ndi ḓo amba na Matshidiso ndi ḓo ṱalutshedzisa nda pfha uri ene u khou ri mini nga heḽi fhungo. Ḓo thoma ndi yo tsheka nthu, ndo tsheka something afho nṱha. Nga ngomu. Ni ita no ṱavhanya no swika. Ndo pfa vha tshi khou mmbudza nda uri ndo swika. Nda ri khou ri khamusi ni ḓo lenga ni a ḓivha. A thi lengi kha mafhungo a business kharali vha tshi khou amba ngori vha ḓo itisa a thi nda lenga khayo mafhungo. Nda vhona thaidzo nṋe ndi tou vha na mafhungo manzhi ane nda khou nyaga u amba na inwi. Ndi khou nyaga uri ni ntshinyele hoyu ṅwananga nyeletshedzi. Ndi ḓo badela. Makhadzi a ya vhona khayo mafhungo thi. A huna sa nḓivhi ngafha kha ḽoṱhe ḽa Dzwerani. Vha nḓivha luṅwe. Zwino mafhungo ndi anaya ndo tou ṱavhanya nda uri ṅwananga a gonya miri hai ndi kone u badela. Hai a huna problem. Vhone vha tou mmbudza zwori lini nga tshifhingaḓe nṋe ndi ḓo ita uri ndi bvelele. A huna problem zwi amba uri nṋe ndi ḓo dzudzanya na mueletshedzi. Ḓuvha ḽone zwi amba uri ri ḓo ḓi amba. Ee. A huna problem. Ndi ḓo ita uri ndi bvelele nga ḽeḽo ḓuvha ḽine vha ḓa vha khou ṱoḓa ngaḽo. Ndi ḓo ita uri nangwe hu na zwiṅwe zwithu zwine nda khou ita khayo hai a zwi itiwi phiri hezwo. Okay, hai a huna thaidzo ndo vha ndi khou tou ni vhidzela ene fhedzi. Hai a ri ndi nambe ndi shavhe. Ei ambe mafhungo a so a thi Zwi nga zwi ḓo ita. Asathu pfuka kha ḓi thoma nzira. Awe, ḓivha ndo neta nga maanḓa. Ndi khou zwi pfesesa. O ṱuwa ni mara? Nṋe ndo ṱwa no vhuya u pfa ngei. Hai ndo ṱwa. Ee. Ndo vhuya nda mudzudza hafha na mafhungo ane nda khou nyanga u mu vhudza one. A mini mianga? Malugana na heḽia fhungo ḽe nda ḽi amba heḽia ḽa uri ene u tea u gonya miri. Ndo mu wanela muthu ono ḓo mu gonyisa miri. Mavhi no ṱula. Ai, zwino a tshi to ntsia vho ṅwananga. Asi a zwina na ṅwedzi hezwo zwithu ro zwi amba ndo no ṱoḓelwa na muthu. Ndo mu ṱoḓela muthu ono ḓo mu gonyisa miri. Uri a kone u ri kone u wana muḽaifa. Ri mu ise hangei ṅwana. Mawo zwa muḽaifa thi khou hana. Zwo to ṱoḓelwa vhona muthu ane nṋe nda vha naye zwino. Ndi khou ṱoḓa hoyu we nda mu ṱoḓa. Ndi vhona unga u ḓo ita zwa vhukuma. U ḓo ita zwa vhukuma. Ene u to ṱanganedza a gonyisiwa miri a vha na ṅwana. Ṅwana ra mu isa hangei a vha muḽaifa. Zwa vhukuma. A ri vhuye na ngoto a to ṱwa a tshi to ḓi dzeulesa heḽi fhungo. Tshifhinga tshi khou ṱuwa, tshifhinga tshi khou ṱuwa. Mianga mara mianga zwine vha khou ita u amba ngoti a zwi khou pfala, a zwi khou pfala. Ndi khou tea u ita zwi itisa ngori muḽaifa u khou ṱoḓea. Hufha wa oyo muthu ono vhuya futhi zwino vho yanga. U khou ṱoḓea maṱodzi, u khou ṱoḓea wawe. U khou ṱoḓea wawe. Zwo luga. U khou zwi vhona zwino ha zwi ḓo ita zwino muḽaifa uyo a vha hone ri a muṱuwisa. Zwino vhona uri sila business u tou itisa. Sila business ndi Ndi thu vhona mvelaphanḓa u swika zwino. Kuramba ramba tshepedza. Sine ndi tshi vhona uri zwone ane tshitshavha Masiari we vhathu. Mapholisa a muṅwe a useless too. Ini vha u tou ita mushumo muthihi fhedzi u tou wana Since shopo magevhenga. yaka. Vha ithuva vha sukiri next no. Hey, a vha shumi zwone na luthihi. Vha useless useless. Ke lebala le ho botsa. Mbudzeni. O bone na rona o nrate. Nṋe nda balelwa u funa ini khonani yanga. We nda to litsha tshiṅwe na tshiṅwe ndi khou itela uri ndi Tlohetse sapota. everything kwa ko Joburg. Ha ba sapota nna. No a mpotsa uri wena a wu ni rati he wena u kirisa dilo tse di snacks. Ni ndi vha ndi ni funa luṅwe mngana wanga ubva tshezwi zwa thoma ndi khou ni support uri tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshi tshimbile. Le wena 3 years re le kaofela. Ha ini a u shayi. Ntho e fele ke tsamaise dilo tse ko kitchen tšhomi. A vha ḓo funzwa nga nnyi u shuma ri sa koni lushaka lu ḓaho a vha ḓo tshila hani vha sina vho ḓitika ḽora. Nda malume muḓulu vha ndo wa ma muḓulu wanga nani na ṱanganedza na maḓi maḓi zwa vhusiku hayi muḓulu vha vhona vha khou pfesa badi dziphepho muḓulu wanga kutonda kutonda ndi zwino ikombuputa na ṅwando kungwela be fhethu ṅwando vha right malume mara ndi ḓo takala muḓulu wanga eish a nṋe thi ngo takala na luthihi mulandu muḓulu ah ndi tshi khou humbula uri vhone vho no bva ngei a vha tsheo muḓulu u songo ḓivhemisa ṱhoho na muthu ane nda khou dzula naye malume ndi vho shuma tshiṅwe na tshiṅwe iwe u tea u tou shuma u ṅwana be hafhaḽa muḓini ah ndi uri nṋe ndi tonga ndi vho tou tambudziwa a u khou tambudziwa u tou ndi pfanelo dzau dzo u shume u ṅwana ha malume a ndi khou vha pfa mara zwine zwa khou itea ngei a zwi right na luthihi a zwi right a vha pandeli vhone vho wana nṋe na vhone ri tshi dzula ri vhavhili hani hani muthu muṅwe na muṅwe u a khakha malume a huna zwine nda nga ita nane ndi vhutshilo ndi ḓo konḓelela hanefho dzula hanefha ḓakani muḓulu wanga a huna zwine nda nga dovha nda ita esho ndi uri angei fhethu ndi khou tambudza be na zwo ri nṋe ndo bva vhaḽa muthu a vha khou vha zwi ḓivha vhone u nyaga u mbudza u khou tou shavha ngei ndo ḓi tou shavha ndi khou ḓisela vhone a vhona zwithu hezwinoni zwi nga vha zwo sala zwi khou ṱoḓiwa mara ndi ḓo ḓi ri ndo ḽa mara u ntonda wo ḓi ntonda a vha tende nṋe ndi hayani wa ṱuwa ṱuwa ili sa thu kovheli ngori vha dzula na dzithambo malume hai ndi a dzikhuni hezwi zwezwi ndi khou vhona zwikwatikwati zwo vha a vha ri ndi ḓo vha vhona ṅwana okay mudzulu u vhone hafho ngori ndi soko Let them see. Uri vha ḓo ranga miṱa. Let them see. Makhadzi ndo vhona nga kutukana boy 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 ndi mutukana uyu boy tuchisi boy mara vha vhona mini na thi hai a thi a thi khou tou zwi itela tshelede izwo hei ndi tshi ḓa lwo thoma nda khou ri ndi khou zwi itela tshelede mara ndo wana ndo thusalea ṅwana wavho wa ḓivha zwine a ita vha vhona vha ḓi tori ndi to namba ndi to mudzhia kana zwoṱhe Hai, nṋe thi khou nyaga nini tshi dzhia ṅwana ndi namba ndi to vha mukwasha khathihi A thi khou nyaga zwa vhukwasha. a thi zwino ndi ḓo namba nda dzhia ine vha khou nyaga u badela namba nda ḓadzisela namba nda ita ya lobola Imi imisani zwezwo. Makhadzi. Imisani zwezwo. Sesi. Hai. A ṅwana a ṅwana. Hai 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 hai. Thi to ṱangana na zwizwi. Yo yo yo. Mara a vho a vho ngo itesa musi ape na nṋe ape na nṋe ndo vhona vho ntakadza ndo Hai, a takala. thi ngo tetesa ni ḓo zwi vhona ndi zwi vhona ndi tshi bvela nnḓa ini. Mara vha ya vhona mini na vha sokou tou pfha muṅwe wa ṱhama dzavho vha tshi khou ri vho u khou ṱoḓa zwithu zwa so vha sokou tou vhidza nṋe vha ri vha na mutukana ane wa zwi konelela a ndo vha rwela kutukana dokotela dokotela a ndo vha rwela kutukana Okay. ndi kutukana Zwino ṅwananga vhona ndo a tshi khou tou lila. Vhone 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 vha khou Hai, a thi khou tou mu rengisa. vha khou tou nthengisa mo vhone vhone ndi ḓa maḓa ndi ḓo lufhiwa nnyi nṋe. Eh, ṅwananga, nṋe khou ndo tou muvhudza uri khou tou ṱoḓa muḽaifa. Zwino zwo rali zwo fhira ṅwananga. U khou ḓa muḽaifa. A tshi vhudza vhathu u ḓo muthu ndi ḓo lufhiwa Vhudza, ndo mu vhudza uri a songo vhuya a vhudza muthu. Ndo mu vhudza uri a songo vhuya a vhudza muthu ṅwananga a songo vhilaela, a songo vhilaela. Kha fhumule. Enda. Ah. Tommy. Nda? U khou bvafhi? Ndi khou bva handa na musiwo nga ngeni. Habe ndi kale ndo mu lindela mani ene ndi zwino tsha ṱuwa. A vha mpfarele nga maanḓa eish. Hu na zwithu zwe ra ri khou ita nyana zwa zwa ndeme nyana. Okay. Tommy. Nda? A ḓo ima. Hano maḓuvha ndi tshi bika zwiḽiwa a tshi tsha tou dzula no dzula. Hu khou itea mini? Zwiḽiwa zwiḽiwa hano maḓuvha ndi khou ḽesa. U khou ḽesa? Eh. Hai, ene a zwi khou pfala Ndi khou tou zwine ḽesa ndi khou nyaga uri ndi kukumuwe nyana ndi khou pfesesa uri zwi vho bora izwo kuvhili kuṱuku. Muthu wa kwaṱi ngo uḽa ṅwana wa murathu wanga. Ende kana zwiṅwe zwe nda zwi vhona ṋamusi ma. A ḓivha thambo. Thambo A vha ri ndi ṱuwe. Thambo a thi khou pfesesa uri zwone thambo khou amba nga mini. Ndi a ḓivha pulane dzanga dzi khou shuma a dzi khou shuma dzi ḓo shuma hani hoyu mutukana mboneni hu munna u khou mbora ini vhathu vhoṱhe vha khou nthemba muṅwe na muṅwe ndi uri u kha nṋe nga nnḓa haye hoyunoni mara ndi na iṅwe pulane we ni a nḓivha thi khamusi ḓo shuma ni a nḓivha nini ah zwithu zwo tamba vhona zwine nda khou ḓa zwone ndi zwi ita uri zwi shume thi ndo ḓivha na mphedza o shapu khonani yanga ni lumelise vhathu vhoṱhe hayani mbomboneni ndo vha itela tie ndi khou vhona vha tshi nga vha muthu o netaho thi o luga ha khombo fhira thi avha i khou ḓi tea ita unga nṋe o luga mboni Mulandu Matsiki. Uri uye no tou vha bizi lune a nga tou balelwa u tou mpha tshifhinganyana tsho tou ndi tou amba nene. Wa vho amba vho mpfara. Kufhinganyana kuṱukuṱuku. Eh, kufhinganyana kuṱukuṱuku. Ah, tori kamara. A ḓo vhona something. Kamara ni. A ṱoḓi zwi vhona. Uri serious zwithu. A ṱoḓi zwi vhone zwino nene. A dzi milingo ya sathane. Na luthihi. O ḓo mpha zwo kuma. Ṱuwe. Ii. Serious. A ṱuwe. Murena vha dzhenela hela fhethu. Ah, murena vha ḓo dzhenelela na musi roṱhe mmbeteni. A ṱuwe. Ntupei. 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 Ndi mini? Ndo tsini. Ano zwine nda khou ṱoḓa amba zwone na ene. Hone why kha ḓo mbudza mara? Why? Why me? Why u nyita siḓela? Phanḓa ha vhaḽa mufumakadzi futhi. Kha ḓo tumbudza maṱodzi. Ndi mini tshe vhaḽa mufumakadzi tshine vho mpfara ngatsho ene? Tshine tsha ita uri a si tsha ṱoḓa ri tshi isa ṅwana hangei. O ri khou ṱoḓa amba na nṋe right? Uri ndi mini? Hezwi a tshi khou ṱoḓa amba na nṋe. Mungana wanga. Enda. Eh, a thi thoma ima ina. Kalatsi. Vho Gabara, Nda nda nda. vhone futhi fhano muḓini. Eh ndi nṋe khaza. Vha khou vhewa ngani? Hai ndo ṱoḓa uri ni mphe nyana nḓevhe hafha ndi A huna ambe. zwine nda khou ṱoḓa u pfa kha vhone, kha vha hume vho ima hanefho. Mulandu zwino Vha songo vha vha swika ngeno kha vha tou huma. Mphe ndi nḓevhe ndi ambe. Nna nḓevhe dzine nda khou pfa mpfa na ḓo ṱoḓa vha khou mbudza maloto. Ndi a zwi ḓivha zwo zwe nda ita khaladzi anga zwo khakhea mara ni thetshelesi na. Ndi khou zwi ḓivha zwo zwe nda itela vhathu hafha shangoni ndi zwivhi nga maanḓa mara nthetsheleseni khaladzi anga. Kha vha ṱuwe vhathu vha dovhe vha vha vhona vha fhano. A thi tsha vha ṱoḓa nṋe. Hai kha ni tshi khou ndi khou ndi ṱuwe ha ndi ḓo ita zwenezwo mara ni zwi ḓivhe ndi ḓo fela ngei ḓakani. Zwo luga, aiye. Ha ho luga khaladzi. Vha tshimbile. Wana wanga. Ndi zwi khou clean. Ha vhone vha sa clean ya thatha. Muthu wa clean a wa dza dzulo nakelela. Ndi na ḓa fere to phalima ngo. Na vha ndo swika. U khou dina ni? Muthu sa vho swika vhone. Nṋe thaidzo na muṱuphei. U khou itani? Muṱuphei a tshi amba na nṋe na luthihi. Mulandu o ḓo bvela ni ngo ndo guma vhewe ni ni shapu badi. Si muthu ambesa. Mulandu. Muna vhona ṅwana wa. O ḓa lini? Maḓuvha. Ni songo mbudza zwo ri o ḓa lini hanefha. Vha swela pfi afha vhona. Muṱuphei muni a tshi a ḓa u eḓela afha sofani. Zwino zwi ḓo tshimbila. Ndi amba zwi ḓo tshimbila na ṅwana wa mukomana wanga. A thi thoma to bvela nnḓa vha muthu. Hey. Thoma to amba zwavhuḓi ṅwana wa mukomana wanga. Nga ngomu. Ndi tou vhona luṱunga mukegulu na ṋama ndi bvelele vha gai vha muswa. Mawe. Ma. Kha vha ḓe. Kuvhidzelwani zwino? Ndi khou neta ngo vhuyeni havho vhone. Ndi tou vhona luṱunga nda ri ndi bvelele u khou ita mini? No ndina nga maanḓa. Nṋe ndi khou ri vho ngonela zwiṅwe. A vho ngonela zwiṅwe. Hai, thi khou amba zwa zwiṅwe. Ndi No ita ndina ni nga maanḓa. Ni tou sa baby. Ah, ndi a beba. Hai, no ima ni tshi ri hai mukegulu hai, ndi uri ndi khou ṱoho, ndi khou ṱaula, ndi khou ṱaula. Mutombo no sa rungi. Ndo ṱaulesa mukegulu. Hai, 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 lwa vhuya lwa lulu. Ndo uka muroho. Hai, Ah, muroho ndo uka. Nga vha ni tou sa baby, no sokou dzhiela tshelede dzanga mahala. Nahone ni dzi vhuise. Mukegulu. Ni vhuisa tshelede dzanga. A vha ri ndi tou dovha futhi. A u tshe no dovha. A vha ri ndi dovha. A u tshe no dovha. Zwo ni balela. Ah, mukegulu. Muthu ndi a dzhena Ndo dovha ro fhedza, ro fhedza. A u tshe no Ah, lu ndi fhedza. a vha thembisa ha mukegulu. Ndi khou hana. Mukegulu. Nga vha ni sa baby ini mani. Ah, Nahone takuwani ṱuwe. Takuwani ṱuwe. Mukegulu mara mara mukegulu. No ndina nga maanḓa. A vha pfe. Ndi khou tou dovha ro fhedza. Ndo ri hai, a hu tshena u dovha. Mara Zwo ntsumbedza ni sa baby. Takuwani ṱuwe. Takuwani ṱuwe. Ro fhedza fhedzi. Ndo ri hai. Nahone ndi nga si tsha dovha nda ni vhidza. Ṅwananga a songo vhuya vhilaela te. A songo vhuya vhilaela nṋe ndi ḓo tou mu ṱoḓela muṅwe. Houḽa ndo tenda zwo mu balela a nga vha sa baby. A zwi vhone? Mawe. Ndi vhona uri hezwi zwo ṱwa vha tshi khou nṱoḓela muṅwe zwi nga si tsha ita na luthihi. Ngauri mini ṅwananga ngori life a u khou ṱoḓea. Ma vha kha ḓi zwi humbula tshifhinga ndi tshi ri uḽa mutukana wa ngei Muloḓi o ngonyisa miri. Ya ndi khou zwi humbula hezwo. Ro ya ra thuthisa. Madokotela vha sumbedzisa uri nṋe ndi nga si tsha kona, ndi nga si tsha kona u dovha nda ḓi wana ndo hwala muṅwe ṅwana. Ndi tshi fara nga hafha zwi litshedza nga hafha ya. Ndi tshi fhaṱa nga hafha vha khou tsutsa nga hafha ya. O ndi a ḓivhudza u shuma ndi ṱopfa ndi khou bva hafha ya. Ndi tshi fara nga hafha zwi litshedza nga hafha ya. And I know nga ndoṱhe thi nga koni. Ndi tshi shuma vha nga vha zwi vhoni. Ndi a lila tshi sedza tshivhoni. Tshi bvela nnḓa nda rwiwa nga ṱhori zwikhombalela. Ovhu vhutshilo vho nkundela. Humbela vhone vha mpfare nga tshanḓa. A thina nungo kha vha mphe maanḓa. Vha ntsireledze kha vho nyima phanḓa. Uri ndi khou baleliwa. Ḽiga ḽithihi mavhili murahu. Ndi khou baleliwa. Ndi tshi ya phanḓa vha nyisa murahu. Ndi khou kuneliwa. Ndi tshi fara nga hafha zwi litshedza nga hafha ya. Ndi tshi fhaṱa nga hafha vha khou tsutsa nga hafha ya. O ndi a ḓivhudza u shuma ndi ṱopfa ndi khou bva hafha ya. Ndi tshi fara nga hafha zwi litshedza nga hafha ya. A huna na zwithu luthihi zwo no luga mara kerekeni thabelo ndi yone muga tshikolo ndo sama ndi kale ndi tshi khou dzhena ndi kale ndi khou feila ndo fhiriwa na nga vhana thangana dzanga vhunzhi havho vha khou shuma musi vha tshi mbona vhunzhi havho vha vho huma ndi tshi zama u fara tshiṅwe hu khou ṱuwa tshiṅwe hayani mubebi era themba ndi muthihi ndi mma vhe vhoṱhe vha re kanzhe vha vhakhihi mara zwino mma vho fhelelwa nga mushumo a hu no no zwi dzhena vhoṱhe vho vala milomo murena kha vha mbudze uri nṋe ndo tshinya mini kani ndo ita mini zwine a zwi farelei u vha vhudza ngoho papa ndi khou balelwa.